В 90-е годы эта идея широко популяризировалась. И, кстати, сейчас те, кто спорят, допустим, и говорят, что нет, вы знаете, литвинизм, его же никогда не... Вот эти беглые наши, которые уехали за границу, и которых литовцы подвергают гонениям со своей там националистической позиции, они говорят, вы знаете, да нет, литвинизм это всегда было маргинальное какое-то явление, это какая-то часть, никто его не разделял. Это они прямо лгут. Вот давайте возьмем классическую версию, была очень популярная, когда-то такое издание «100 пытанняў и отказаў с истории Беларуси». В 1993 году редакция газеты «Звезда» выпустила это издание. Саверченко и Санько были авторами. И вот что там написано. 17-й вопрос. Ці правда, что литовцы завоевывали Беларусь? И вот что здесь написано. Я специально цитирую, поскольку это такая выжимка как бы теории литвинизма и вокруг чего идут споры. Найперш трэба разумець, што ў значнай ступені гэта адбываецца ад тэрміналагічнай блытаніны. У выніку атэісамлення старажытнага племя Літва сучаснай Літвою, літувою, у запраўды продкамі сучасных літоўцаў, летувісаў, былі Жамойць, Дзяволтава і некаторыя іншыя плямёны, якіх даўней беларусы звычайна называлі адным найменнем Жамойты, па назве больш моцнага племя. Старажытная ж Літва жыла на тэрыторыі Беларусі ў раёне верхняга Панямоння паміж Менскам і Навагародкам з усходу на захад і ад Маладэчына да Слоніма з поўначы на поўдзень. Яна засяляла параўнальна невялікую гістарычную вобласць Беларусі побач з Полацкай, Туровскай і Навагародскай землямі. Вот суждение. Вот. Это как бы такая концентрация того самого литвинизма. Здесь очень